Hey, bon tarde, bon tarde. Bon siman, radio escuchanan di Bos di Boneiro. Esaki ta e programa di Mi Deporte 94.7. Nos a sali manda un saludo y pronto recuperacion pa Erika Mercera. Um, Está sufriendo di quebranto di salud? No, el hace un, un operacion algo chiquito y nada que tengo mantener. Sí, sí. Sí, un saludo pa Erika, ya ta den sintonia. Tambe un saludo pa Wati, Sandoval Cristobal El Wati. Emerenciana. Cabes di mundo. Saludo p'e te aya na Colombia, semper bai feli atardi trempan tras di su radio pa escucha programa di deporte aki na Bos di Boneiru 94.7. Manera semper nos tin nos informacionnan deportivo, tanto local y tambe internacional. Un pabien na tur hendenan di Real Madrid, no? Ca sa di titula campeon. A titula campeon cu un copa mas así. Asina. Asina, esaki ta e programa di deporte. Nos ta djis un corto chikito y djis nos ta bek cu mas di deporte Mi 94.7. Sí, manera nos a bisa bo, nos tin nos informacionnan deportivo, nos ta cuminsa na Kòrsou. Aya, hey, kos ta cayente aya na Kòrsou, no? Cayente, cayente mes pa loke ta trata futbol di Kòrsou, Federacion di Futbol di Kòrsou, CFU, ke mas informacion di incidente den FFK aya na Kòrsou. Loke nos a comprende ta cu e directiva di FFK Mañan anochi lo reuní riba desaroyonan hopi ferfelu ku a surgi relashoná ku un supuesto insidente ku a tuma lugá algun luna pasá i ku awor a yega na un konosementu di Caribbean Football Union ku ta CFU, un situashon ku manera visepresidente Stanley Coffey ku a replasá Elaine Helage ta trese dilanti ta bisa ta algu innesesario. Mi ta desaprobá e manera ku ta desakrediká un miembro aktivo di futbòl. Los di Jean Francisca, Jean Francisca su nomber den spotlight aki atrobe y Hasnan Elage ta futbol di Kòrsou ta keda manchá y esei no por, segun Coffie a reklamá. E suseso, ex direktor di Asuntunan Internashonal di FFK señor Hasnan Elage a dirigi un karta na CFU di kua Jean Francisca ta presidente ku akusashon di harassment. Feliciano, bo sa kiko esei ta? Harassment? No. No, esei nos tin wak ta kiko presis esaki ta. Kontra di eks presidente di FFK Jean Francisca. Den fin di siman ultimo CFU a tuma kontakto ku Francisca ku e petishon pa duna su reakshon riba e akusashon. Francisca a indiká ku dirèkt el a kontestá e organisashon di futbòl di Karibe ku e rekomendashon pa nan tuma kontakto ku FFK pa e federashon di Kòrsou duna su reakshon. Segun Francisca ku ta lamentabel ku awor ta kada bes tin insidentenan ferferu relashoná ku FFK, sea envolviendo su persona pero tambe asuntunan di uniform i biahe pa Los Angeles. Ami por bisa, esei ta Elahe ta trese, no, den e kaso aki Francisca ta trese, Jean Francisca ta bisa, ami por bisa ku mi ta clean, pero mi ta atvertí FFK ku ta algu peligroso a tuma lugá. FFK den mi reakshon na CFU pues nan ta bon na altura di tur kos, segun Francisca a opservá. Desaprobashon. E kaso ke tuma kontakto tambe ku visepresidente di FFK, Stanley Coffey, ku ta replasá presidente Shanine Elage, kende a tuma un time out for di diestres te ku bintitres di yanüari binidero. E asuntu di time out aki na Kòrsou ta e no. No bisa tuma un sosiego òf un fakansi, tuma un time out. Coffey ta trese dilanti ku tabata djasabra ultimo ku nan a risibí e korespondensial di CFU i ku pa nan ta un sorpresa. E insidente tin di aber ku supuesto ekspreshon ku Jean Francisca a hasi i ku señor Elage ta konsiderá deskriminatorio. El a kana su kaminda i a dirigí karta na CFU referiendo na regulashon di FIFA. El a entregá un keho kontra di Francisca, kende ta visepresidente di CFU. Stanley Coffey a sigui bisa di ta desaprobá ku ta deskreditá un miembro aktivo di futbòl di Kòrsou i ku ta nòmber di nos pais ta keda manchá. Coffie mas aleu a duna di konosé ku nan ta na altura di malkontentu serka señor Elhage riba supuesto ekspreshon di Francisca. Pero no sa ku e kos a plakia pa awor resultá ku a manda un karta pa e Federashon di Karibe. Si nos tin un disputa den kas, nos tin ku bringa nos kaso den kas pa solushoná e problema, segun e dirigente a sigui bisa pa e visepresidente di FFK. I e diskushon tabata entre e dos eks dirigentenan di FFK e no tin di haber ku FFK mes. Direktiva di FFK djasabra ultimo tabata tin un reunion pero no a yega na un punto di korespondensia ku a drenta. Djamas awor lo reuna e reunion i e karta di CFU lo keda tratá, pero mi por bisa for di awor ku ami personalmente ta lamentá ku e insidente aki a yega plano internashonal. Esei ta segun Coffie a agregá. Asina nos ta mira ora ku bo ta tira bo paña shushinan riba kaya, ta rònt mundu ta sa kon shushi, kon stinki ta hole. Problemanan paden den kas nos tin ku atendé nan paden den kas promé ku sali riba kaya pa tur hende sa kiko ta pasa. Esei ta na Kòrsou den FFK, situashon fèrfelu entre, akinan nos a trata di dirigentenan no, dirigentenan ku tin problema ku otro òf ku ta malkontentu ku otro ta trata otro di e nivel aki. Asina ei, esei ta informashon nos tin aya di Kòrsou, nos tin tambe di Boneiru, nos tin ku bisa bo ku praktikamente nos a purba na wak ki informashon mas nos por haña. Den un kòmbersashon, nos a tin un kòmbersashon ei, nos nan a bisa nos di e ekipo di Vespo ku supuestamente a pèrdè un hungadornan di nos. Vespo ta pará fuerte fuerte, esun ku bai no ta hasi falta, ta esun ku ta bini. Ta hasi falta ke men di Vespo ta ei pará riba su pianan, ke men esei ta bon pa Max Sumter sa i tambe Ibi Serous tambe sa ku Vespo ta ei. Manera semper esun ku bai no ta hasi falta, ta esun ku ta bini ta hasi falta. Esei nos a komprondé. Nos a komprondé tambe ku tin basta ekipo di futbòl tambe ku pronto ta bai kuminsá ku nan entrenamentunan, mirando ku nan ta bai wak deswak ku práktikamente bo por hasi deporte na airu liber awor aki, ke men di e trainingnan por tuma lugá normalmente i manteniendo sierto tene kuenta ku sierto kosnan si. Pa asina no sigui plama e virus di covid, awor ke ta omicron ta manda, ke men di pa nos tur sigui cuida te na momento, ami ta kere nos ta den recta final di asunto di covid ki, pasobra no tin mas ko manera nos nan sa bisa un ayer un brother di cu mi sini ki e nan sa mas ki nan gaña e pueblo, ke men di un ta keda na nada otro a di haci manera Spaña habri. Completa declara e covid aki gewoon un grip, cada ken cuida, den dianan di fiesta caminda hende sa aglomera cu ta fin di aña, la bisa den caso ki di carnaval, dia di rincon, regata cu tur eseynan, e temporada nei tene cuenta cu un par di medida y asina bo no ta bira malu, asina hopi malu of hopi hende hopi malu cu ta stanca economia. Asina nos tin cu bay mira e cos aki pa nos por sigui drai di un manera. Ai si, na ya ya hopi se han caba cu tur e Pfizer, cu tur e otro cosnan cu tin. E vacunanan ka bini, PCR test esun ka buta drama, tapa boca, para que tu hand, hand sanitizer, tur e fabricanan grandi di hendenan mundialmente nan cu sen cu ta domina mundo a gana bon sen ke cos aki. Anto awor nan ta sinti nan satisfecho. Pa nan sigui drei un par di tempu, un par di aña mas normal, anto despues pa pensa wak kiko nan ta bolbe bin dal e pueblo ku ne e hendenan, e habitantenan riba e mundu atrobe. Esei ta parti di Covid. Nos a trese nos opinion dilanti, bo ta respet'é òf bo ke, bo gust'é, ta asina nos a bis'é. Asina ta, nos mira tin mas kos. Mario Shendrick Martinez ta firma ku Los Angeles Dodgers, otro yu di Kòrsou mas ku ta firma pa Grandes Ligas. Pa futbòl profeshonal aya na Merka, esei ta Mayro Shendrick Martinez ta firma ku Los Angeles Dodger. Tambe eh eh nos krusa bai un tiki na Europa ya, e nan ta gusta nos futbòl no, nos keda riba e parti di futbòl un ratu aki. Real Madrid, Real Madrid eh eh ta gana su di diestres Supercopa pa e. Den nan den nan historia, diestres ayera de ganando di Atletico Bilbao ku score di 2-0. Asina gana nan promé kopa di e aña aki tambe, rumbo pa esunnan ku nan tin ku kue segun e fanátikonan di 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 Real Madrid ta pensa aki na Boneiru nan ke men di ku Real Madrid e aña aki ta kue Superkopa, e ta kue Kopa di Rei, e ta kue La Liga, e ta kue Champions League, ta esei nan ta bai p'e. Anto A nos ban mira kon nan ta bai sigui desaroyá. Real Madrid ayera fuerte riba Bilbao ku skor di 2-0 ta gana di Bilbao. Bilbao a haña un penalti ei ku e portero di Real Madrid a hasi un tremendo trabou, un tremendo atrapada i pa asina tene su gol limpi. I manera e mes a bisa, Courtois a bisa ku ya, e esfuerso ku nan a hasi, el a hasi den goli pa saka e bali tabata ta grandi pasobra si Atletico Bilbao a logra skor den e momento ei, kisas lo a kambia henter el panorama di e wega ku praktikamente Real Madrid tabata tin dominá te na e momento ei. Esei por a nifiká ku e preshon lo bira riba Real Madrid un tiki mas fuerte ku kisas Atletico por a bin bin empatá e partido te hasta bai prolongashon. Pero esei no a tuma lugá, Real Madrid ku gol di Lucas Modric, e veterano Lucas Modric ta skor na no se wak na di 36 minuut di e prome tempu ta skor e gol pa Real Madrid bai ariba 1-0 riba ekipo di Athletic y despues den di dos tempo un penalti cobra pa Benzema ta haci e partido 2-0 pa ekipo di Real Madrid. Lucas Modric sali e hungador mas balioso di e di e wega. Un den un rat di ora asina e tabata un di e artistanan cu ta pinta rapido cu ink cu tur eseinan a pinta cara di Lucas Modric pa asina entreg'ele tambe un premio masha bunita mes recordatorio di e 13 Supercopa cu Real Madrid ta gana den e parti aki. Na Inglaterra bo ta tin Manchester City ta algo realmente serio. Manchester City no a permiti sorpresa na su cas den Etihad Stadium y a gana 1-0 di Chelsea. Pa un tremendo partido esey tambe tabata ta cu gol di e belga Kevin De Bruyne na di 70 minuut. De Bruyne tabata un pesadia pa e defensa di Chelsea y pa Kepa Arrizabalaga den e prome mitar. Pa e keeper nos kere. Pero e bon trabou dje keeper spañó a desbaratá e oportunidatnan ku e belga tabata tin. Den di dos parti tabata De Bruyne mes ku finalmente a logra e gol for di un disparo na distansia medio ku a krusa drenta pega ku poste na man drechi. Ku e viktoria Manchester ta oumentá su bentaha den e klasifikashon ku awor ta 13 punto riba Chelsea ku ta na di dos lugá. Otro partidonan ku tabata tin Liverpool 3 riba Brentford, West Ham 2 riba Leeds United, Wolverhampton kontra Southampton 3-1, Aston Villa 2, Manchester United 2. Manchester United ayera Cristiano Ronaldo no a mira accion den e partido aki. Aston Villa cu e debut di e brasileño Felipe Coutinho ca debuta ayera a score su prome gol un bia mas despues di hopi tempo despues ca bolbe regresa loke nan ta yama Premier League. Coutinho ta score einan pa empata e partido contra Manchester United bay cas cu un punto. Newcastle ta empata cu Watford, Norwich City 2, Everton 1. Esey ta e resultadonan di Premier League aya na Inglaterra. Otro informacion tin Marcelo a gana su di 23 trofeo cu Real Madrid. PSV ta sigui na kabes di Eredivisie. Ayera tabata tin un tremendo partido tambe di ku kaminda nos ta tin e wega di Ajax ku a enfrenta ekipo di Utrecht ku aki na Ajax tambe ta gana di Utrecht skor di 3-0. Ku den e partido Ajax vins kontra Utrecht por a mira e rumannan Timber yu di Kòrsou kontra di otro otro yunan di Kòrsou lusiendo aya na den futbòl di Eredivisie. Jurien den alineashon di Ajax i Quinten ku FC Utrecht. Resultadonan PS PEC Zwolle 2, Willem 2, 0, NEC 0, Heracles 0, FC Twente 2, Heerenveen 0, Feyenoord 0, Vitesse 1, Ajax 3, FC Utrecht tambe 0. Ayer tambe ta tin partidonan nos tin bai wak eseinan entre di selekshonnan di e paisnan ta tin Colombia ke enfrenta e ekipo di Honduras si no son ta cosa y bo ta tin Peru ke enfrenta Panama tambe ayera nos wak e resultadonan pa bo djis ki ratu kon e weganan a desaroya mirando ku den e siman aki ku otro siman ta bai tin weganan eliminatorio ku ta tuma luga na sigur e parti di Comebol y otro partinan di mundu ku lo bai tin e weganan eliminatorio pa Qatar 2022 ku ta e aña aki. Manera nos bisa bo ku otro siman den e weganan ku lo bai tuma luga nos tin ku Ecuador ta bai topa dia 27 nan ta topa Brazil, Uruguay ta topa Paraguay. Chile ta topa Argentina y bo tin Colombia ta enfrenta Peru y Venezuela ta topa Bolivia. Esey ta e weganan programa di Comebol di eliminatorio pa otro siman. Amen. Cosnan ta bay ta interesante den e mundo di deporte internacional tambe. Asina nos por bisa bo loke cu. Nos tin Anibal Sanchez considerando un regreso den Liga Grandi na 2022. Parse nan ta bisa cu morto den di bullpen catcher di Rays tabata un un suicidio. Ex campeon Tate ta baha bay peso musca pa bringa contra Murphy. Informacionnan di. Deportenan internashonal. De parti di NBA, Nets optimista ku Durant por regresá denter di kuater pa seis siman for di leshon. I den parti di futbòl merikano bo tin e posibilidat fuerte ku Falcons por bai deal wide receiver Ridley. Kevin Redley. Wilson ke eksplorá opshon pero no a demandá kambio. Nan ta den un otro notisia interesante ku tabatin ku ta drei ku tur hopi hopi vooral den e mundu di tènis hendenan tabata sigui hopi djaserka ta e e Djokovic ku a intemá kaso kontra e hendenan di Australia. Nos tene na liña. El Aivice Rus. Aivice Rus, bo ta den aire. Felis, felis siman, Aivice Rus. Feliciano Portugues y tambe Randy, un bon Bonoriano of ta yu di Corsou bo ta? Ami ta Bonoriano. Bonoriano, Rinconero. ok. Si, corecto, ok to. Tende Randy, mi sa por ta cu mi ta rubes, pero mi a tende mi nomber a cay. Bakomende antobra mi kier a bisa, no ta mi ta bisa. Pero te DT di Vespa ta bisa cu Vespa lo no presenta den campeonato di aña 2022. Si mi ta robes mi ta pidi bo yuda mi. Ok? Anto abra locual cu ta pasa cu en berdad mi no ta gaña bo. Tin hopi problema. Ata e problemanan di Kòrsou nan i ta kosnan ku ta pasa, tabata pasa tur tempu. Ata kosnan ku por a mira lus di dia. I aki na Boneiru tambe tin di nan ta pasa, anto nos mester kuminsá drecha, drecha nos sistemanan, hasi kosnan ku ta bon. No hasi kosnan robes, strobando e e ekiponan di krese. Si mi ta rubes ta mi ta pidi bo yuda mi, pasobra tin hopi kosnan ku no ta bon den deporte aki na Boneiru ku ta pasa ku no ta bon. Sí. Randy, mi ta kere tende bo kontesta. si ta bèrdat si òf nò. Riba kua punto? Riba di kuent di deporte, bandonamentu di ekiponan for di for di FFB i tambe lidernan ke men poderoso ku ta bandoná nan ekipo. Ya. Anto ti kaya ta papia hopi kos, mi ta gaña bo. Bon, Ibi, loke mi. Awel, p'esei mi ta bisa bo, skucha bon i puntra, pasobra tin hopi kos ta pasando. Bon. Pasobra tin mas ekipo ku no ta presentá e aña aki, si e futbòl bai dor. Masha danki Randy, hopi forsa, pasa un felis atardi. Danki Ibi. Ibi bon no, nos komentario òf nos opinion riba e parti ei nos no tin e informashonnan ei ainda ku tin ekipo ku lo no bai partisipá na kampionato. Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra nos a komprendé ku tin un reunion ku ta bai tuma lugá siman ke nos a bisa ta binti den bintisinku, bintikuater Ku FFB lo bai tin un reunion, pero nos a komprendé ku ta den 20 ku 21 partí den dos grupo pa motibu di Covid. Lo bai tin reunion ku ta bai atendé sierto puntonan i kisas for di e reunionnan ei ibi mi ta kere lo bai sali afó si tin ekipo ku ta bai no ta partisipá den e próksimo kampionato òf ku lo bin mas ekipo aserka pasobra tur eseinan nos tambe tende ku tin un tambe tin un ekipo un otro ekipo di hungadornan. Hungadornan latino ku a lanta un ekipo komo de Independiente, algo asina ku di ami ku tambe ta karga e mesun pensamentu i deseo di partisipá den kampionato di Boneiru, pero ya kon leu nan ta ku nan nan dokumentonan, nan papelnan, pasobra di mes bo mester tin bo kosnan na òrdu i bo mester wòrdu afiliá i te kaminda kuminsá ku pa bo afiliá den e federashon di futbòl di Boneiru. Ta ekiponan den un reunion lo tin ku aprobá esei i te asta nan por aprobá ku bo ta bira miembro di e federashon i ku e siguiente aña bo por tuma parti na e kampionato. Esei mi ta kòrda mas o ménos pasobra den pasado ora ku nos mes tambe a presentá ku un ekipo. Di den e kaso ki Groot Bonaire, ora ku Groot Bonaire tambe ta kier a partisipá den kampionato, nan a nos no por a partisipá den e promé den e aña i nunka mas tampoko Groot Bonaire no a sigui kana e kaminda pa a partisipá den kampionato, pero si a wòrdu apseptá dor di e miembronan di FFB ku Groot Bonaire a bira miembro di. Di FFB, pero nunca no a participa na ningun di e campeonatonan despues cu nan a wordo apseta. Esey ta un historia perdi ke mi a misa algun informacion con pa bo yega pa participa den campeonato di FFB y cu tin ekipo cu ta sali for di campeonato of cu no ta participa. Esei ta for di e reunionnan ku lo bai bin den seno di FFB. Nos lo bai tende ku lo bai tin ekiponan ku lo no partisipá. Pero te na e momentonan aki Boneiru FFB tin dies ekipo aktivo ku ta afiliá na FFB i Sperando riba campeonato pa campeonato cuminsa caminda bo por haña e dies equiponan ki ta bay participa. Esey ta algo cu mi por trece dilanti ibi, esey informacion cu ami por duna bo. Di otro un banda di asunto di Vespo manera mi a bisa caba, Vespo di esunnan Ku a bai no ta hasi falta, ma ta esunnan ku ta bini e ekipo ta hasi falta. Ke men di nan ta konsiente di lokual ku a sosodé i nan ta stra pa rekuperá i sali for di e situashon ku nan ta den. Esei nan ta lokual ku nos por bisa pa loke ta trata futbòl di Boneiru. En todo kaso nos tin ku chèk kua ku nos por haña kontakto ku riba esaki ta den mundu di Bolas, pasobra nos comprende cu ta tin un torneo di bolas cu ta a cuminsa of no cu ta bay cuminsa. Sin check con e desaroyonan ta rondó di e torneo aki mirando cu e cantidad di covidnan ka subi y tambe cu cierto reglanan pasobra bo por pone e torneo nos a comprende pero bo no por tin publico. Anto esey nos ke wak cu e dirigentenan e organisadornan di bolas. Di e torneo torneo segun nos comercial e ta anto pa. pa wak kon esei ta. Si nan ta skuchando nos nan por yama tambe duna informashon riba e parti na e hendenan di bolas, esunnan ku ta bai organisá e torneo di bolas. Di biliar tambe nos ku buska informashon pa wak kon e preparashonnan ta pa e aña aki riba den e mundu di biliard. Ki ta bai pasa? Nos tin ku bai check tambe riba e parti den deporte. Volleyball tambe, volleyball tambe para ketu ketu na e momentunan aki. Nos tin ku wak e dirigentenan di volleyball tambe wak ki informashonnan tin ku nos, ki ta nan planesnan pa 2022. Di otro un banda ta nos haña un yamada ta drentando aki probablemente ta di kualke persona di bolas òf. Saludo. Alipio. Saludo pa Alipio. Bon aña Alipio. Do aña ki ta dos patu den riu Alipio. Ah, bon tardi Renny. Kon ta? Bon, nos ta ahí Alipio. Tende ki mi ta skucha e programa tur dia si, ah, pero mi no ta yama, pero awe mi ta yama si, tendendo komo Ibi a papia, mi ke a yega e momento Camina ora Ibi tin scucha e tin scucha bon. Of ora ke reza e tin reza bon. Pasobra cu pa ami Ibi ta tende di radio pero yen comentario cu no ta klop. Ibi a para bira bo sa mesun ora cu bo siña e lora nan papia Awa asina Ibi a bira, Ibi ta pio ku lora. Anto e un lora ku no ta papia bèrdat. Bon, pasa bon tardi, te oro. Awa, Alipio, dikon bo ta kore asina? Bisa nos e bèrdat, no? Ha, Alipio bai kaba. Alipio sali na kareda, ke men di otro un banda, Ibi ta papia manera lora, anto Alipio ta kore manera biná. Saludo pa Lipio, saludo pa Ibis Rose tambe, un saludo tambe pa Max tambe. Ah, nos ta gana un llamada di por ejemplo di un Juni Gil, no? Ku ta un gran fanatico di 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 Real Madrid tambe, ku kisas tambe por duna su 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 punto di bista kon el a mira. Ate, nan ta yama aki mesora, no, nan ta yama. Aló. Nos wak ken nos tin na liña, den e kaso aki nos. ABG, e tin ku kontestá. E ke kontestá. Ibi di si e sinta sali na kareda, e ta kontestá mesora. Ibi bo ta den aire. Randy un bon tardi tambe y bon tardi na bon fanaticanan fanaticonan di deporte. Si, cada bia manera mi no ta menciona nomber di Alipio Gulo, ata mi ta puntra dicon ta core menciona mi nomber. Kiko pasa? Dikon ta tantu kontra di mi? Ta segun ku e kosnan ta dai, kòrda bon ta mi so a papia, Max tambe a papia. Dikon no ta menshoná nòmber di Max? Ta konta riba Ibi Serou so bo ta kai riba dje. Ami ta komprendé dikon no. Ato mi ta kome ta un bon bròder di mi. Pero mi ta keda masha straño. Dikon awor a bira ku mi ta papia? Ami ta kontento ku mi por papia sikiera manera un lora. Mi ta hopi kontentu pasobra un lora ta papia. Bakon mane? Ibi ta papia manera lora pero ibi ta kore mane bina. No. Bakon mane i mi ta keda ketu. Ibi Srols ta papia anto mi ta yama bafó tambe. Si mi ta robes yuda mi. Awo lugar bo yuda mi, bo ta bin bisa mi, bo ta bin iguala mi como un lora. Con bo ta haña cos de Randy? Ta algo nan mi ke men no bo. Bun bo lo, bun, cora bon, puntra, sikiera puntra na Boneiru, ta ken ta Ibi Serous. Ibi, a lo menos un lora, nan tin un lora ke men den mundo di animal, lora ta proteha aki na Boneiru, ke men bo tin Sí, proteha. correcto. Ba con mane, sikiera proteha, e ta, e ta. Ba con mane, pero mi ta puntra, si acaso cu mi ta haci algo cu ta robes, mi ta pidi bo yuda mi, no? Ta dicon bo tin cu bin critica mi? Ba con mane? Asina. Sali papia cosnan positivo, sali papia bisa dicon bo abandona Juventus di e manera ey. Esei, esei ke ta pendiente pa nos ta, ta, nos sabe bon i Sí, mester busca drechi den cos ey, pasobra tin un rabo ey tras nan. Rabi macaco? Hasta mi ta bisa tin un dictadura. E, e, no, e, Punto. Ja, Mi nos ta laga mira sa bo, pa Randy. mas den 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 um, den aña pa nos tende ta kiko Sí, sí, kiko sí, precies. sí. Pasobra nada ku ta malu no ta keda skondí, no. Pero E Ibi, un tin ku pregunta. bisa den nan kla. Ibi, un pregunta, un pregunta. Ibi ta papia di otro ekiponan. Konta ku ATC pe aña ki mes. Ki informashon Ibi por duna nos di ATC? Ambo, Randy, un ta kos ku bo mester puntra mi mes. Paso ATC, no, semper ATC for di aña diesnuebe seis dos e ta funshoná te awor aki. I no lubidá ku nos haña nos kasalon. I tin hopi hende ku tin duele. Siman pasá e mes tabata tin un reunion kandeloso. Ki ki bo Por por konta nos e serio. reunion ka bai? Te ko informashonnan ku ta ta balido pa e e oyentenan, e fanátikonan di futbòl tende? Sí, sí, korekto. Ta pero ta kosnan bon. Atlétiko Terka no ta hasi kosnan ku ta robes. Nan ta kooperá, nan ta manera ruman ku e otro ekiponan. Nan ta hasi kosnan no ku ta nan ta buska puestonan òf bin pone duim. Mi ta masha kontento ku e direktiva, foral e presidente no ta laga nan pone duim. Ta mustra nan laga nos ban traha uní ku otro. Ta kiko ta pasa bo? Bo ta bin trese algu bon pa e deporte anto bo ke bin pone duim? No! Esai ami Ivis Roos no ta apseta. Mi a bisa nan kaba, nos ta di nos ta di akuerdo pa traha ku tur deportistanan aki na Boneiru, pero no bin pone duim manera un kos ku nos no ta sirbi. Eseinan ta tuma lugá na Bonaire ki mester duna e oportunidat so tin hendenan klave, hendenan ku tin studio pa dirigí e e isla aki. Masha danki Renny, mi ta keda teinan. Danki Ibi, danki pa informashonnan ku bo a duna. Nos ta sigui den un mundu di NBA, weganan ka tuma lugá ayera, bo ta tin Piston ka topa ekipo di Suns. Akinan Suns ta gana di Pistons ku skor di 135 pa 108. Rockets ta gana di Sacramento Kings 118 pa 112. Timberwolf ta gana Warriors 119 pa 99. Nuggets ta pèrdè kontra Jazz ku skor di 125 pa 112. Weganan programá di NBA awe ta Boston Celtics kontra Pelicans. Ta topa otro pa mas o menos mitar djis aki ratu. Aweki ta mester ta mitar di dos nos ta mira aki ke wega ta tuma luga. Nos tin New York Knicks kontra Hornets. Tambe ta topa otro dos or djatardi. Wizard ta topa 76er tambe tres or djatardi. Cavaliers kontra Nets tambe ta topa otro kuater or djatardi. I Grizzlies kontra Chicago Bulls ta topa otro. Mitar di sinku, Clippers kontra Pacers ta topa otro tambe mitar di sinku. Bo tin Atlanta Hawks kontra Bucks ta topa otro shetor djanochi. Magic kontra Trail Blazer pa ocho or djanochi. Miami Heat di Ryan Marta, mi amigu Ryan Marta ta kere ku awor ki si Ryan Marta ta pafó e karentena. Miami Heat ta topa Raptors. Mitar di nuebe djanochi Spurs kontra Suns, tambe mitar di dies Mavericks kontra Thunder, mitar di dies Lakers kontra Jazz ta topa otro mitar di diesdos djanochi. Esei ta e weganan programá den NBA pa awe. Esei ta informashonnan ku di di basketball ku nos tin. Nos por mira kiko mas nos por duna bo di deporte, mirando ke ora ta sigui kore. Nos ta yegando kasi na e parti final aki di nos wak kon konta ku League One, ku Paris Saint Germain na League One. Kon a bai ke weganan aya na Ayera tabatin Marseille kontra Lille, ku skor ku a kaba unu unu. Troyes a enfrentá Lyon, kinan Lyon ta gana ku skor di unu sero. Lorient ta empatá ku Angers sero sero. Esei ta weganan ku a tuma lugá ayera den Ligue 1 aya na Fransia. Bo tin den simo weekend tambe PSV esunnan ku ta sigui PSV dje serka bo ta tin Paris Saint Germain ku a gana Brest tambe ku skor di 2-0. Kinana ni Neymar ni Messi tampoko no a forma parti di e grupo ei i Kosnan ta pole, tin basta polemika rondó di tantu Messi komo Neymar aya den Paris Saint Germain paso e hòmber ku ta hasiendo e trabou pa Paris Saint Germain tin un e ta un nòmber e tin, Kylian Mbappé. Te te hòmber ke men ku otro palabra ku Messi t'ei òf Neymar t'ei òf nan no t'ei nan ta ousente nan t'ei Kylian Mbappé ta sigui hasi e trabou pa Paris Saint Germain, bo tin tambe e hungador Sergio Ramos a hunga su prome partido den e stadion di Paris Saint Germain. El a haña hopi aplauso di parti di e publico. Nan ta ki ora ke tabata taña bala nan tabata ta aplaudié, nan tabata anim'é, nan ta grit'é, nan ta respet'é komo un di e defensanan grandi di tur tempu. Nos tin mas yamada ta drenta la nos wak. Nos wak ta ken ta na liña. Nos tin mas. Alipio ta puntra si ta mester mester di dje. Ku ta mester mester di dje? Si. No, mi ta kier a puntra Alipio. Alipio, si mi ta kier a puntra bo, bo a sali kore bai, mi ta kier a puntra bo kon e desaroyonan ta despues ku bo a tuma bo retiro for di e organisashon di Juventus, kon a sigui despues. Esei mi ta kier a puntra bo. Bo ta ei? No, un ta kore mi a kore, pero mi a kaba papia. Anto mirando ku mi tin mi ta hopi druk den aki, anto mi a kaba bisa e lorito, e lokual ku mi ta mester bisa, anto mi a sera mesora, ke mi no ta kore mi a kore. Ah no, no diskulpa pa e parti ei. No, no, no. Trrrra, lorito, trrrra. Trrrra. Papia bo. Sí, Alipio. Despues ku ba no aña pasá, den fin aña, kabamente di aña, Alipio a tuma su retiro for di dirigente de parti di direktiva di ekipo di Juventus. Pasobra nos a komprende ku Alipio a yega na a bisa hopi aña den e deporte di futbòl. Mi ocupando diferente funcion den diferente di organisacionnan di deporte di futbol di Boneiru. Nos kier puntra Lipio con a si bay despues, no? E nostalgia of e paz, tranquilidad. Ah, no, normalmente e tur cos a a sigui bay normalmente, ke men nada particular. Pasobra fer di basta dia caba mi ta bezig pa wak con mi por haci pa mi bisa wak te akinan. Pero cada bes tabata bin un cos, pero a yega e momento cu mi a bisa si mi sigui bay asina aki, ora y tur e momento no ta yega. Pasobra mi punto di bista tabata mas tanto pa mi haya un secretario, un sec, pasobra esey ta e curason di e oracion, di e organisacion. Pero cada bes ta busca, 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 bo no ta haña. Anto a bini despues dje a bini cierto cosnan, despues dje a bini camina, a bini cu un grupo pa re reorganisa Juventus, mi di awor ta net bon oportunidad pa e momento yega. Anto ora e dia cu Juventus a haci net 46 aña, mi a pone na conocimiento di e directiva di Juventus, cu entrando e fecha prome september, lo mi ke tuma mi retiro, pero nan ta. Te ainda nan ta den behandeling, te momento aki mi no a haña mi retiro ainda. Gierman, ainda bo ta forma parti di e directiva di Juventus? Pa como nena paso mi no a haña mi retiro ainda, nan ta bia mi ta punda nan, nan nan ta bisa cu nan ta den behandeling y ta na momento cu mi haña mi retiro, anto ora mi sa mi ta cla. Me pero tur esnan mi ta bezig pa yuda Marisol pa moda cu e por keda cla cu algun cos. Ok, bo ta papia di Marisol ta e próximo secretario di ekipo di Juventus? Ah, no, tin cierto cambio, tin cierto cambio a bini den e directivonan, e directivo cu a sobra awor aki. Ah, n'e momento aki tin tin Marisol, tin Joselito Stasi, Di Jacqueline, e nòmber ta poko trabahante, tin bia mi ta menshoné p'e no pega, anto tin Humphrey, ke men nan ta kuater, ke men nan tin mayoria ainda, pasobra e statut di Juventus ta bo tin tres te pa shete, ke men bo tin nan tin kuater, ke men tin e mayoria ta ainda. Ke men Juventus por tin un direktiva. Direktiva, tin un direktiva ku por sigui funshoná, atendé e partinan administrativo di e ekipo. E ta konta ke hungadornan mes di Juventus? Sin gaña ke hungadornan di Juventus mi no tin e kontakto dje dje manera manera antes pasobra di sesudei konstantemente mi ta mi tin mi kuersnan tambe wor aki anto awor aki mes mi ta bezig pa reorganisá na kas aki anto trabounan ta bira dia pa dia nan ta bira un tiki mas duro anto mi di oke danki cu mi a tuma mi retiro tambe anke cu mi no aña pero Ya mi ta sigui dal bai Asina. ku mi kosnan di hasi na kas aki. Alipe tin un mensahe, un konseho den 2022 pa e ekiponan di òf pa deporte en general? Mi konseho i mensahe ta, a yega e momento kaminda ku tur ekipo mester bara en blòk. Tur ekipo mester uni ku otro. Tur ekipo mester wak padilante di e deporte di Boneiru. No wak bo ekipo so, pasobra entre pasobra ku bo repará kada ekipo den reunion general ku tin, nan ta wak nan ta ekipo, nan ta wak e e deporte en general. Pero a yega e momento ku e mester stòp, laga nos wak e deporte en general, e futbòl di Boneiru. Esei ta mi deseo pa e aña 2022 aki i tambe e direktiva di FB a yega un momento kaminda nan mester tin mas kontakto ku e no direktor di kampeonato e kaba mi ta lubida nòmber ku Mariano ku ta karga e responsabilidat di e e kampeonato mester yega na un union tambe pasobra ainan tambe no tin union. Aha. Esei mi ta papia flat. Ok. Esei ta e mensahe, e conseho E mensahe tin. ku Alipio tin. Bon, Alipio, danki. Pa Ok. e parti ei, ora ku e desaroyonan ta asina leu, ku kisas ku Alipio haña Alipio su retiro definitivamente ora ei, kisas nos por traha un programa i un kombersashon henter e trayektoria e bida di Alipio Gulu den futbòl boneriano. No, no, ma pero ora ku mi haña mi retiro, Na e momento mi mi ta kla, mi ta kla ku tur kos ora ei. Ke men lokual no ka pasa a pasa, lokual no ora mi tin kuminsá wak dilanti ora Ke ei. men ora mi tin ku trese Alipe Gulu awor aki den programa. Esei mi no por bisa bo. Trrrr, Lorito, trrrr. Toro. Toro. Bom. Esei ta Alipio. Alipio! Mi ta kere Ibis e Rose lo skucha kla kla awor ei Alipio papia di su parti. El a te el a trese su parti di dikon el a para ketu un ratu. El a e ta kontentu ku el a hasi su su trabounan tur e tempu pa futbòl. A yega momentu ku e tin ku a bisa den bokseo nan ta bisa bo a kologá bo glupsnan. Awor den esaki Alipio a kologá sapato el a kologá tur kos. E ta bai al un banda i ten e momentunan ke haña su retiru. E ta wardando su retiro, nan tin ku trata su retiro pa definitivamente e ta pafó di e organisashon di futbòl wak pa e parti organisatorio, pero si komo fanátiko di Juventus i di futbòl lo e sigui duna su aporte. Esei ta loke nos a tin den nos programa di deporte awe. Atrobe un saludo i. Hopi forsa pa Watty Emerenciana aya na Colombia, scuchando e programa aki tur dia den siman, claba p'e scucha e programa con e ta desaroya y tambe manera nos bisa bo Erika cu ta den tambe da pronto recuperacion pa Erika cu pronto e ta bek p'e tambe duna su aporte na loke ta trata informacionnan deportivo. Erika, nos ta ey. I pa awe nos ta bai yega na e parti final, nos ta bai pa nos kasnan komersial ku ta hasi e programa aki posibel. Mañan nos ta ei bèk ku mas informashon deportivo. Keda pendiente, ya pa bo ta ei 12 or di merdia na Bos di Boneiru, 94.7, pasobra akinan nos no ta number un, nos no ta number Dos. Nos no ta number tres. Nos ta nos mes. Nos ta nos mes. Chao!